Tóile íbaye foila ekbar hoiyé de, añí Teknaf or mazé beraite giyí de héntu ziín añár porisiti, añár muhabbotor, bálobacar manúic asé, tarare saibálla buli añí Rohingya kemp ot mare goillí. Tóile híyar baade híbar mukóttun arekbar fúna giyé de, kemp ot zade gile añí Rohingya kemp ot aiccí de, añí sóri goríballa buli, onora acá gorí hotá yián fúni faribá. Maiyafuaye hoó de, ziba faribí na buli hoiyé diba. Tóile añí ze toré ze hóbor gín di, hóbor gín zodi añí no félai de tákile tottún lenda táka foribó. E hoiyóre de morot tare deny goijjé. Deny gorónor baade ar ehón abar ki dekír, ítara abar gom ói giyé de hér mazé dekír. Hello friends, ken asó? Acá gorí beggún bála asó buli hoiyóre. Tó boraboror moton aijja abar onorar muúntu kissú gufon no rakíyore hoi féla foré de héilla kissú hotá onorar muúntu share goríballa buli hoiyóre kucíc gorim. Aijja hotá hoiyum de, zará niki en kissú manúic asé, zará manúicor fiçor uore lobon rakíyore kira hái zagói de hér mazé kissú hotá, zará manúicor hañdor uore théng diyore ór mikká uçé goi de hér mazé kissú manúicor gufon hotá tará gufon rakí diyé de héilla kissú hotá aijja onorar muúntu share gorim. Accá, onora ki zano né, ziín niki online platform mazé muhabbot gorér, hoziya der, kerahal gorér, abar gom ói zargói. Asóle ki hín hítara bastobe hoijja de de, ar naki hín hítarar view baraibar danda, tarar content otoba tara topic banaiyóre online platform mazé sariyóre tara view bebsa gorér de, hín aijja proman sóho onorar muúntu házir gorim. Tóile aijja añí onorare proman sóho daháibolla buli hoiyóre, buzáibolla buli hoiyóre añí onorare kissú proman dahái. Onora beggúne zano, zibá niki Mamun buli hoiyóre, Prince Mamun buli hoiyóre morotfua asé. Tóile híba óilde uggúa 18 bosóijja fua, ar híbaye zibá niki muhabbot goijjé Laila buli hoiyóre, híba óilde 30 óite 35 otoba 40 bosóror uggúa maiyafua. Tóile hítara dunúzone milito óiyore muhabbot gorí baade tará somalosonar mazé uiththé. Tóile uçónor baade tarár video hín dine dine házar házar lak lak manúice view goijjé. View gorónor duara tará héntu lak lak tiañ ókkol hamaiye. Tará milito ói baade, dahái baade duniyaire eilla ekkán gótona gorí dahaiye, uggúa súñço fua loi uggúa burá beçi loiyóre muhabbot goijjé. Hé hoiyóre tará duniyaire prokac goríyore, duniyaire hau usakka banaiyóre, tarár nizor content ore view baraiye. View baranor baade ítarar video hín loi loiyóre uggúa Mamun hoó de híte, uggúa juan fua, 18 bosóijja uggúa fuaye, uggúa burá beçi loiyóre, tiañr lubót foriyóre, tará muhabbotot mazé zori fori giyé goi. Mamun hoó de íba tiañr lobi, tiañr lub goré de héilla uggúa fua, en hoiyóre tarare uggúa somalosonar mazé tuillé. Somalosonar mazé zehón tuillé, hítarar video hín dine dine viral ói giyé goi. Viral ónor duara tará hínottún lak lak tiañ ókkol hamaiye. Hamanor baade tará zehón bout din foijjonto muhabbotot tákanor baade tarár video zehón aste aste down fori giyé goi, hítara híyantu zaiyóre ar hoda plan or mazé golaiye. Plan or mazé golaiye de híyan ki buli hoilé, tará dinizone abar muhabbotottún sira ói giyé goi. Sira ónor baade híyan duniya gura out ói giyé. Out zehón ói giyé goi, tarár video foila down accíl. Ehón zehón arbar tará notun notun gorí ekkán story banai dahaiye, tóile híyanor mazé abar tarár video rank goríyore ór mikká uiththé goi. Tóile híyanor mazé tará eddur foijjonto risk or mazé giyé goi. Mamun hoó de híbare Lailaye ziyolot foijjonto golai di félaiye. Tará héddur risk or mazé giyé. Tóile hér mazé zehón aró risk gorí dahaiye, tarár video, tará aró somalosonar mazé uiththé goi, tarár video mazé aró view bari giyé goi. Tóile héntu ar mazé abar zibá Mamun buli hoiyóre asé, híbaye dud loi gusól goijjé, en goijjé, on goijjé, ér mazé kissú duniyaire out gorí dahánor mazé, tarár video mazé házar házar lak lak view ókkol óiye de híyanor mazé, tará lak lak tiañ ókkol híyantu hamai faijjé. Tóile Mamun hoó de hítara ehón ehón abar ki dahá zar? Tará ekbar foila milito accíl, yar baade hoziya di félaiye, hoziya di baade ziyal tiyal háitte, Mamun hoó de íbaye dud diyóre gusól tusól goijjé, burá beçi íbattún añí sára faiyi hoiyóre. Yar baade ehón aiyóre dahá zar de, tará bóle gom ói giyé goi. Tóile yar baade añára ar hoda aiyí, ziyán niki ehón añára bortomane ehón ehón suke dekír, suke dekír de hér bútore zibá niki Bangladecor zibá Koksbazaror Parvin namor maiyafua asé, híbaye uggúa Kutufalongor uggúa morotfua loiyóre muhabbot goijjé. Muhabbot goijjé de fua íbar nam óilde Erfan Ali. Tóile Erfan Ali hoó de híbar loiyóre tará muhabbot goijjé, muhabbot goijjé de híyan añí honó age suke no dekí. No dekánor baade tará zehón hoziyat mazé aiccé, tará zehón alosonar mazé aiccé, tóile alosona de somalosonar mazé zehón aiccé, tóile dine dine manúice hítarar video hínore saiye, hítarar video hín loi loiyóre aró maincé video banai. Video zehón banaiye, añí zeén niki age ítarare no sinitam, ehón ítarare añí sinir. Tóile hítara ki goijjé, ekzon loiyóre ekzon erimma hoijja diyé, maiyafuaye hítare kutta dhaikké, kuñir dhaikké, cóuwar dhaikké, bilai dhaikké. Dhakonor baade aró erimma erimma hotá ókkol hoiyé, ziín hoónor duara uggúa morotfuar ijjot ekkuare duniyattún nise lami zagói. Keén hoitó saádde dekíle, añí toré ze hóbor gín di, maiyafuaye hoódde, zibá faribí na buli hoiyé diba. Tóile añí ze toré ze hóbor gín di, hóbor gín zodi añí no félai de tákile tottún lenda táka foribó. E hoiyóre de morotfuare deny goijjé. Deny gorónor baade ar ehón abar ki dekír, ítara abar gom ói giyé de hér mazé dekír. Tóile hé hísabe tará ziín goijjé, foila ekbar tará somalosonar mazé accíl, bútore bútore tákonor baade tará nize nize nizor personal ID accíl, ID mazé tará video ókkol dháille. Dháli baade tará plan goijjé de hítarar video mazé aró kissú view baraibolla, tarár poriciti baraibolla buliyóre tará ki goijjé abar, yían mazé aiyóre abar somalochona mazé aiccé hoziya diyóre. Hoziya donor baade somalochona mazé aiyóre kissú hítarar video viral goijjé, zeén niki añí foijjonto hoóñse goi, añí suge dekkí. Tóile yar baade aró content creator ókkole hítarar video ókkol loi loi promote goijjé. Promote goronor dara aró házar házar manúcor hañsé foóñse goi. Tóile yar baade ehón fúna zadde abar bóle tará yó gom ói giyé goi. Tóile hé hísabe buzá zadde iín honó hítarar hoziya dekkára hál no, iín óilde tarár viral óibar ekkán topic ar view baraibar ekkán poddoti. Yar baade aiyóre arekkán topic ehón bortomane viral topic, ziyán niki Bangladecor zibá ancolik natokor zibá Reshmi Akter Rumi buli hoiyóre zibá solocitro mazé Lera Miya, Suna Miya, tarfore Tola Miya tarár fúañtiyóre natok goré de uggúa zibá Reshmi Akter Rumi asé. Tóile Rumi hoóde híba yó añí age no sinitam, ziyán sótti hotá asé yían. Ehón aiyóre abar añí íbare sini faijjí, hontú sini faijjí, hoóde saádde dekíle, hé maiyafua íbaye Idor mazé cúti faiyé de thaim mazé Teknaf hoiyóre ziyán zaga asé, yían mazé beraite aiccé, íbar attiyar hañsé. Yían tó añár mazé ziín Rohingya kemor mazé za, añí acá gorí Kutufalong kemor mazé óit fare. Íba aiyóre ekena guccí, íbare muhábbot goré de héilla kissú manúic, íbare sine de héilla kissú manúic, ar íbar bári ke de héilla kissú manúic. Aiyóre íbaye hínollóre dahá goijjé Rohingya kemor mazé. Yían mazé aiyóre híbaye abar dui ekkán sóbi yó maijjé híbar itihas hísabe ar híbar sriti hísabe. Tóile hín aníyore híbaye nizor personal Facebook ID mazé hín upload gorí félaiye. Upload gorónor baade tóile híba ehón híbar sóbi hín loi loiyóre hár uggúa manúice somalochonar mazé híbare loi giyé. Loi giyé de kiyá hoitó saádde, híbaye foto hín upload goijjé, upload goijjé de híyan mazé híbare Rohingya dhaker hén óit fare acá goríyore. Tasára tar kissú buzá no zar. Hodún sóbi loire honó blackmail gorá no zaibo, kiyólla hoilé híba honó uggúa góror maiyafua no, híba online ot solocitro mazé, online mazé asé de héilla uggúa maiyafua. Híbar ziín sóbi ókkol asé, hín loire híbar ki hóti gorí faribá? Óit fare dui hór ibá Rohingya maiyafua, óit fare ibá Rohingya maiyafua, ói Bangladeshi solocitro loiyóre Bangladeshi kuala de, e hoiyóre dui sair hotá hoiyé de hén óit fare. Tóile ehón híba yó aiyóre, ehón íba somalochonar mazé uri giyé goi. Tóile íbaye foóila ekbar hoiyé de, añí Teknaf mazé beraite giyí, beraite giyí de héntu ziín añár poriciti, añár muhábbotor bálobacár manúic asé, tarare saibolla buliyóre añí Rohingya kemor mazé goillí, goillí de añáttu tarár hoór cúndor lage, cúndor lage, añí dui ek kobi sóbi mariyóre online mazé publish goijjí. Tóile híya baade híbar mukóttun arekbar fúna giyé de kiyá hoitó saádde dekíle añí Rohingya kemor mazé aiccí de añí sóri goríbolla buliyóre, onora acá gorí hotá yían fúni faribá. Ot gelam ekkana guribálla. To añáre boin dhaikke, bái dhaikke, añí bái dhakí, tarfore diyore endilla kissú añár foricito manúic asé kempot. To eçe gelam. Zonor fore diyore tarár hór inat beci cúndor lage. Tobe añí kempot gelam de bái sóri goríballai. Tóile yíanottú buzá za de íbar hotá dui dhoilla, dui dhoilla de yíanottú buzá za de, uggúa manúice íbar foto loiyóre honó somalochona goijjé de no, honó kiyá bibranti goijjé de no, iín híbaye somalochonar mazé uribálla buliyóre híbar sóbi hín loiyóre upload goríyore duniyare prosar goríyore híbar somalochona táibolla, nize viral óibolla, híba ekkán yían viral topic hísabe basiyóre loiyé de. Tóile híya baade ehón aró bortoman solodde, híba óilde añárar Bangladecor zatiyo nayok, zibá niki Hero Alom ar Riyamoni. Tóile Hero Alom de Riyamoni buli hoiyóre ehón hítara bepok foriman ehón topic or mazé viral ot. Tóile ehón hítara topic óilde keén hoitó saádde dekíle, hítara ek ekzon ek ek zagat accíl, abar hítara abar milito óiye, muhábbot goijjé, bálobacá goijjé, biya cádi goijjé, gorónor baade hítara cúndor cúndor video ókkol upload goijjé. Upload gorónor baade házar házar lak lak manúice view goijjé tarar video re sai. Soónor baade ítarar view zehón muhábbotor lainor íba ar no sar, no sar bar hítara abar ki goijjé, yíanttú naire ítara topic ore fírai félai. Fírai félai de hoilé hoitó saádde dekíle, zibá niki Hero Alom asé, Hero Alomor baf ziyán Dhaka Medical asé, Dhaka Medicalor mazé mittuboron goijjé. Tóile mittuboron gorédde thaimor mazé Hero Alomor bou zibá asé, íba ar uggúa oinno for furuc loiyóre uggúa ganor shootingor mazé accíl. Eén hoiyóre ehón bibranti loiyóre duniyar manúicore yíanore topic banaiyóre házar házar manúicor hañsé upostapon gorér. Tóile ehón yíano hítarar hoito fare yían ekkán viral topic. Kiyólla hoitó saádde dekíle, yar age age ziín accíl hítare hoziya fozza di tará ehón gom ói giyé goi. Ehón ítara ehón bepok foriman yían loiyóre somalochonar mazé asé. Somalochonar mazé tákar baade ehón hotá óilde Hero Alomor baf mori zargói de thaimot, hácpatal asé de thaimor mazé íba hóororé no saiyóre, oinno uggúa for furuc loiyóre video ganor shootingor mazé accíl de híyanolla buliyóre somalochona tuli íba maiyafua hóraf buli hoiyóre ehón Hero Alome zibá Riyamoni buli hoiyóre maiyafua asé, híbare sári félaibar fotót mazé. Tóile Riyamoniye zuab didde yíanor mazé, íba íta hono, ítar baf mori giyé de, ítar bafore saito no zaide, barai loito no zaide, híyanolla buli hono sáredde no. Hero Alome ar uggúa maiyafuar porokiya femot foijjé de, maiyafua híbar acá goríyore añáre sáre de. Tóile e sombonde hotábattára iín loiyóre tará ehón befok foriman somalosonar mazé asé. Tóile somalosonar mazé tákonor baade dui ek din fore saibá de hítara yó gom ói giyé goi. Tará yó hoibó de agor moton añára ehón bála ói giyé goi, añára gom ói giyé goi. Tóile iín óilde tarár topik fira fira foila gom óiyore dahái, ehón hoijja gorí daháibo. Tóile hoijja gorí dahái házar házar view hamai óibo. Zehón hoijjar video iín no saibo, yá baade abar aibó de añára gom ói giyé goi, añára agor moton fem firiti bálabacar mazé así, añára zamai bou así. E hoiyóre duniyare daháibo. Tóile iín óilde ki goré de tará? Topik fira de. Topik ore fira fira óre duniyar hañsé uposthabona goríbo. Uposthabon goríyore tarár video mazé view baraibo, ar tará lak lak tiya hamaibo. Ar añára zará content creator así, tará hítarar video lói promote goríyum, taráre duniyaye sinibo, tarár video re manúice saibo, tarár video mazé views beci óibo, tará lak lak tiya hamaibo. Híyanolla bóliyore añí zará niki content creator asé, añárar hér bútore dui ekzonor añí video saiyí, tóile AZ Rofik WB bóli hoiyóre asé, ar uggwá Jahangir bóli asé, héla dui ekzon asé. Toi zibá niki AZ Rofik W asé, hoito fare báiyor nam Rofik óit fare. Tóile bái íba yó bout dukko zahér ókkol goijjé, kiyólla bóli hoilé morotfuaindóre ofoman goijjé dé, zibá niki Bangladecór Cox's Bazaror maiyafua Farbin asé, híbaye Erfanore ziín hotá hoiyé híinor mazé zibá niki AZ Rofik WB asé, híbaye morotfuare ofoman goijjé dé híyanor mazé dukko zahér goijjé, añárar hosúri kiyólla añára Rohingya dé yíanolla bóli hoiyóre. Tóile Rofik hoó de bái íbaye dukko zahér goijjé. Te añí bái íbare yían zanai dibálla kucíc goijjúm. Añára content creator e eén kissú jinícre viral no goijjúm, eén kissú hotáre añára tuli no dórijum, ze hotár duara añára nizor uore safai. Kiyólla hoitó saádde dekíle tará ekkán ekkán ham goríyore daháibo, híinor befare añára zaiyóre somalosona goijjúm. Héçe zodi añára kissú háraf hotá hoói de dekíle, híin hítarar gat lagibo. Hítara tohón ar sire zibon bór honó háraf no táibo, tará de abar milito ói zaibo. Toi hétunor mazé añára ziín dukko prokac goijjí, tarár fidorore zaiyóre ekkán dhoór fuñsa fori zaibo. Yíanolla bóliyore hár uggwá content creator asé, ítarare añí yían suggest goijjum, eén kissú hotá no hoibá, ze hotá hoónor duara nizor gat mazé hóti óiye. Tóile acá gorí onora beggúne añí hoiyé de hotágin buzí faijjó bóliyore. Ar zodi buzí faijjó de dekíle onora video mazé uggwá like goró, ar comment gorí zanai de video keén lage, ar añár channel ore subscribe goríyore onora face tákiba. Hár time mazé añí video tulile onorar hañsé foóñsai giyé fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. আমি আপনাদের দোয়ায় আসলে একটা গার্লফ্রেন্ড বানাইছিলাম। আমার গার্লফ্রেন্ড যখন দেখে যে আমাকে মানুষ গালাগালি করে, তখন সে আমাকে বলে যে, "আমি তোমার সাথে নাই, আমি তোমাকে ছেড়ে দিচ্ছি।" সেও আমাকে চলে গেছে। আমি ভাবছিলাম যে একটা বিয়ে করব, কিছুদিনের ভিতরে এই বিয়েটা করে নিব ওরেই। তাও আর হইলো না। আপনাদের জন্য আমি না পারলাম বিয়ে করতে, না পারবো এখন দেশে আসতে, না কিছু করতে পারবো এখন। আমার লাইফে তো আর কিছু নাই। আমার লাইফটা একদমই শেষ হয়ে গেছে। এবার গার্লফ্রেন্ড হারিয়ে ফেসবুকে এসে অঝোরে কাঁদলেন টিকটকার অপু ভাই। অনেকে এরকম মন্তব্য করছে, ফেসবুকে ট্রেন্ডিংয়ে আসার জন্য তিনি এরকম নাটক সাজিয়েছেন। কমেন্ট করে জানান যে তিনি সত্যিই নাটক করছেন নাকি সত্যি। বারবারই ফেসবুক ট্রেন্ডিং থেকে হারিয়ে যাওয়ার পরে আবারও ট্রেন্ডিংয়ে আসার জন্য অনেক সেলিব্রিটি এরকম নাটক সাজিয়ে থাকে। সেখান থেকে এটাও নাটক হতে পারে বলে মন্তব্য করেছেন অনেকেই। Desk news.